Don marli atum, pini abangke 1st January, konatsi doma pulote aphi theklongji lapen dak selfie chen dopilo lapen photo chen dopilo, konat doma pulote aphi theklonglo. Hanjang thuke dak pen kechot si ik ko-an kilometer ma le dam ta hanjanglo lapen pu abangke inglong jadi. Inglong. Jumepiklo dak abangke lapen non arni samai di, biar oidet ma dak abangke bang oidetlo, lasi kadokave ta nangjui pe. Langkai Langso area. Langkai festival kedo anatlo, lasi Langkai festival kedo along pen hedo doidetlo. Non itum dak si dolo kijui. So kangthu tang ho nane lang ho lahai abangke. Damthu ong palam lo lahai along abangke kijui jodi. Nang mesen. Lasi kadokave ta jui pulote non pini apor dolang, non si tang party lang, kadokave ta photo phan lang pulote. Nephan comment nangpinoi, nanglangdunnoi, laso adim konat ma pulote comment along tame nangthanpo, ko nangjadun nai ta nangjadunpo, photo phanlok le, kadokave ta lang tame lang tame. Lasi, jo, lang. Yang, ko-an mai te lang, oh, pu parai dolang dei. Kacharlo lo ke dei. Ya, pen pu lote jo dei. Pu jo, oh, pu jo. Dopik, anta ne hala pan along abang dam-edun-edetlo, lapen elong adim abang nangpaklangpo. Pu abangke, lake hanjang saidelo de lahai ta di, la abangke angphar clip-etlo, tame la abangke, non abangke lasi kadokave ta selfie jongsi che-enji aning hang, photo cheklikji aning hang lapen jo. La aning hang pulote non abangke, pini 1st January mati di. January abangke angphar clip te lang, angphar pura lang jo. Theklonglo kadokave ta lasi. Non abangke, laso chiklo mat pulote, photo phan abangke mepik lang. Seta mo keder abangke, nanglitum ma comment nangpi nang contact dun, kevangji aphan. Pini mathap seta ale vedetpo. Kadokave ta vangji pute non nang. Aphi dang langme jongsi video paklang chothe, ne arje abangke langme-o kali jo. Ne arje le, amali le. Alo. Me langno ta chechinilo pen. Dei ko sama ti ko dei. Methang arat je le chechini dei ko, son le chechini lang. Arnam le nangpi seta methang arat je me langno ta pon vel kan dei jo. Chalo, adim abang langme jongsi, video selamlo dei ho. La short video. Kan me nonte, mo jongsi nangjui ning hang pintu pute dei. Mo vang nang, kadokave. Nangjui nang, photo hai nang, lalo. Kote pini ai la-an chotlo dei, nangpachini jo. Kadokave ta dome thai me kardom. Bye bye, bye bye, bye bye. Bike ta dan van thorme, jongsi kevang salet ong pulote dei. Lalo. Bike ta si vang bate four wheeler vang si vang bate four wheeler adang lalo. Pu isi, pu isi la chinilo four wheeler van dak.